Oh, Denise, ní sé seach má, ní me go chusús leis ní smó. Newsflash, Katrina, ní tas an taindan atá a chónaíonn seo. Ó nach bhfuil sama. Dá má bheith ní bheith an náid mar seo. Jesus, mar daíonn se leat. Ní haíonn se lom. Anú ní féidir tá a réiteach, tá a saon sin a réad agus breanna tá se lofa. Tá bhar an ós sean a bhean. Níl annach dá bhésa. Ja, bhfuil níor duine ar bit leat bugus deachan se. Ní bhha ní stechan seo dáach samsa go ná se lofa an tá mar fad. Ok, bhfuil mar daíonn se leat, tá sad céir de féidir leat dhéana faoi. Bhfuil sa taon féidir tá san náteach lána sa dú mis rééis trúna tá go sí go gefé. Din the railroad, Katrina. Brenna tá mé anna bhuitíí tasach teach amachchan seo. Tá am nach éon gnára éach. Well, hééis sé méidir thulané. Tás gom go sé seo decorat. Ní féidir leis teachta cantla mar sin an féidir. Tá sé mthhainnig. Well, ní chóirdó. Ach, is dócha gur féad leis rá gur cóthirlúnta bhí an. Sa régan go mis golas teach go gaile ríslam héin. Sinead, cad tú sean sa bhairt a tain. Ach, má tá tú géirí ar shrid, cad tú bheith láidir. Tá sam. Tá an ceart agat, ach... Tá fatís arm go maiid daoine an áras faoin méid a hála. Is cuma cad a cheapan daoine. Brahan gachrod ar cad a hálíonn is stig sa chóirt san. Tá sam. Well, ar leicredan dosa mé. Gan áras credan. Cinte. Ach, na rudí seo tá gáráige. Níl sé éonrálam, agus ní rá éon rud a choráige idir a riamh. Tá sa gom son. Don sig sé mé. Right, Sinead. Tás nó milliún tús. So, tás a túra job sin tróna mar sin? Ai, cinse. Well, áir camar go bí. Agus níl mé gurí éon aibanna leis i gáin seo. Dígann tú méid John Joe? Nebú imní bíart, bí a hanrad a gart. Caine mitar me gine ríist? Taig go Girán, agus bhean Angela. Right, well, raman an acu tróna. Ah, Denise. Seo é John Joe Daly. As dú na ngáil é John Joe. Arachis nach machas a de. All right. Fáte go na rún. Gur mai higad, Denise. Gorá go chur ansim an na ngála déanaine Daniel. Ceirt a gisteach lei sin? Tába. Aber amach é? Tába in áíre. Níl an ach gur chuúla gur thugta cuat an le garad, sin an méid. Chúlanis. Nach ionintach mar a scapin scéalta John Joe. Agus céhí árá sin leat? Din ar bith. Denise? Ní cuifann am, right? Right, tef mau. Radio Papa. Oh, Iritus. Oh, anwa, Cínte. Ken Clár? Oh, Clár Russia. Oh, Magador. Lincoln Park, Lincoln. Oh, Gomaniskel Ken. Ah, sha. Can you write? The Amy Agus Carol. Oh, Intach. Oh, sha, bejere me Cínte go wishi eh. Oh, good magad hen. What a graduation. Cid é? Sinna cúig go iireachta sa fuair do Russia ó bhaidin. Na rúb me leta? Well, cá mé rá nach tuige mé, ach má tá an locht éisteachta ag géirí éisteach leis an seafóidin bhfuil sin sé. Aha! Bhí me ddíireach a canseart. Fuair tú go leor, iireachtas is cochra anmhaithe sin. Oh, Cá sé gur go leor daoine géisteach leat. Was it de mas laat níos fear am sa schedule bheith bháid níos mó daoine géisteacht. Well, fechhaid chuige sin in am cór a Russia, ach idir a dálíonn cá me cógáideach sa dhéanú leat. Tá tú dhéanú thar cín. Cymahad. Bhí san gomacht tú go má. Nar an carta. Cymahad. Se, cá mé rágur mé in nebras ar dúsar. Ach, is sí Catrína an seo achar na lair am sean sa hóisteid, agus tá an áhasar go éis mé léhí. Well, that's not talent. Yeah, well, dúirt sí nach mai an nach mócail sa éanaigh gácail siúd. Tá sam ach ní mis tátógal an cás fiú. Ní hán DPP. Ní luna amach fine, Vince. Fine, cuoinigar sin.
Tá sam. Okay. Brenna, cén tá a bheith suair Somalia? Right, slán. Go leisceil chuir tú té go dearanne tá ma. Ach, Angela, tú héna tan? Dhear sé bhfuil siad a bheitthe. Daniel McLaughlin nach chuir stama, dú te gur a jaban chat le genú. Anya baklamsar. Go defa dú de chéan, úlas a seo, a tú gaur galanta, ní réir tú é. Ar ústad sin níos mó a scór bliana hain. Wel ma te, hín tam go maidid, níos ágid a gíri. Ach, agus le téna net seo. Well, lom héns mar chéile. Héag, seo John Jones. Hig ná títearm bhil dé an cíireach. Well, go te nónan seo, seo go magan tasí gobud. Laat sa roosje. Ja, we met just a brander, a couple of in Italy. Wel, check sigaret brander in the round the look. Ja. So dat tú cyn rwy'r job snúil? Níl. Wel, tá. Ní mae cyn sa ffos. Wel, siad rá a hénig dyd yn leia, nacha? Yeah. I mean, basically ben with this fara. Kys o sy'n mwch mysyn an hwrs gyfforst. Wel, brach sy'n yr tein. Ag sy'n dini ta timpel urt. Wel, ag naam, le cwn hwrs gwyd. Yeah, well, the whole my bug need distracted if you like. And I like that they're in the adoption here. I mean, wel, clán cartake. Mommy agus said. Wel, cebyd roedd hi yn ystw. Bi cynt y dyn sy'n hyn. Mae ni len dal sir. Yeah, tas Ach, was het na rochaim door met zeni ta manchen. Na chulan an party vaco. Is het met rava gachute. Kan je macht? Feitje am Carola. Russia Cogar jazz. Well, I'm a piece of that played on a radio between them, Mike. Oh, grad. Now, will you get it, you know, good, sir? Gotcha. Ramit so stay in. He let me in a lunch and show. Chagur ma sara. Can I have a crash a good bomb? You made a good straight turn. Tá bu ar a fashion, Tá go lacu beisiúna is scaribí. Ó tá, be de chud? Beit panta go bolifed. Ó fepre. Sharon, dín pita go neas am bhana agus tá sa teike tá misó. Ag gainú tá tú go bui. Sé. Á tú chuní dín tanú. Tá neart e brig Daniel idir, ro tú ein ro delle. Ó tá i gúr. Am tainu wa hadar uai. Wa na lesna jokra to rego lañu wa hibig man. Tá ma gubur dala fadde. Ó hawn. Cos ag fish at chrí. Bhí sé miltena. A had a lead bhí sí op mar fé tamil. Bhí sé go jazz na rud é seo ceap sin dúsa de rééis. Tá brón ar mangelach. Níd ní dóigar. A go tína dóca, níos ag lacú sú spéis an seo. Ach, dat is een beetje special dat we je dat. Just niet dat oesaid. Angela, dat ik hem nu een baby hoort te maken adoption. En wat? Dat ik heb gebeurd met de sfera. Wat een kindje roosje. No.
Jeez, ní mar 8 Is régad am an airhort go héin gan trocht hier ar babybug. Is dat jafach se chlán as. Thorach airhwacho. Farin nach goed an chlán a fucan. Bháil tá sa gar go maiad? Mas donas. Tá bháil. Tá deite arás na bocha go sahanút na bhna tom. Ó tá go dtíhann tá. Bú gaf mé daine? Tá buirthe deacha. Tá James Afan guldís. A bhfuim am rannaí tá cuairta an tematite. Á leis tó go réir le go plannaí.
Ní meach tíoch é sé áit éis ní mé géirí fáil réiles go fólín. Ian sna plan bí ar gon hogu. Os muid a caiintear iad atá muid síle. Cé tusa cúnáil a bhheach chuine leanta se? Ma sé? Tusa cumán síle ní féidir tad a chuineáil faoi rún óncail Jack. Céin bhfuil fear nua do bhfuil. Gaid an wyn sa farúr, agus a scarib i neon ta plejan. Níl so go man éon tóin leat an sin is. Wel, am a hai hen gybi. San is to go lá ráling? Níl i iel ar I'd love. Cacid ó chuine a chud scéaltó a cháid a mar sin? Hans na daiwol se. Ó, tá sé cacid ó. Coma lumsa. Ní ma gorta. Ar edrych dy fel. It's good to be back, eh? Sláinte. Denise, bhís de leat san áte chuir faoi glas san ána tá cruinne agamsa. Okay. Come on. Agus fé tú an tairg de chuir sa safe. Right. Maglar. Oh, 1 second. Ó, tú dó chuis páideora. Sorry. Hello, Nancy. Piach sos an phone. Mis atá. Piach sos, eh? Héit caitú stop a chuir leis an amadí se go lua. Lig don lauert leat má sé de heile. Tá mé an rá leat. Cúg léchar am, Nancy. Faibanní? Tá sagad a héin mrá. Nerves atá teachtar i rih na bainte. So, ceachil cuasa tí haig? Tá faibanní sin fásta. Ach, tá má go bur arú. Well, fech Kate Arash. Form an orderly queue now, please, gentlemen. Right, sin go leor. Caird. Teisgad go mal. Ah, Angela, ní rá anna piece of spray. Níl me se gáil thar suas leat ní smó, agus níl gáil waslúm haid customary a herad. Tó go ré Angela, ní rá mé ach ag maga. Cruní de haid dúr ledí agus emi, ní me geirí tú eiceil sin seoharíis. A haig, lawer lei. Cad atálaí se bhrá ní féidir go treide tá sin? Ma ní is sacúirdaí seo, agus sinna bhil dó. Ní ar na mis táda. Agus céidir na sibí chuú was sin na fétar si liscéal a bháile. Sharon? Han lom sa bhain. Ní me go ligint léan nuair seo, agus níl tas a herad, na ní eice tú meisir chuúla bhéir sin a ríis. Ah, well, machar tú mar sin a bhean. Níl táda go féidir lomsaí na faoi. Ach taig. Hanna sin an bedháin sem goí me a chuid páirt. Níl sé seo féráilte. Na cheapan go behan méid bhí goilhuiid. Na d chanííart láir me sé díos le. Tóg coppla lásaí go téna agus bei berbí ceart a ríist. Ar a héig. Ca sé nach mín clog go bunú na ngálaí. Níl me sin goil líide go bhhaasta sin fáil bhfuil. No bhfuilha. Ceitsúr caiite deula táist, Eis má díle stéart agus chunne goimir de hanga. Níl is hafáis a ghuirín. Ceachíine me. A ceannáitíine me. Ach, se chun tám láisin bhuirí. Het béire me sé máasta sin. Chuirí me se goil chuir bhámáis a begaí mí. Haig, níl chrús garín sem go bhuirí díos úsú. As déirí. Catsúna? Breanir a chun mutar an áit. Bchór náir a bheirí. Cecha iets mis mú dhíine ar réiteach sem rochamas seo. San dhearnam stada? Ní dhearna ná Denise ar coslachta. Dúir mis leis sin náte a glána sal dúcinn siháile trúna. Is cábstom go dú tre níos. A ní mis fachta seo. Sorry, go chuir bhil, will the ray? Yeah. Oh, hi, Katrina. Ó ná bach le haig sinna. Cet is chalíonna faoin preiseach seo? Misha? Tusa? Táda. Fan second in is chalín. Ná rút mis leat san náte bh glánta sosad. Oh, sorry, Katrina, ach níl an tána. Gwyle, na bé mid má. Denise? Denise!
sam go gapan bhfuil me crackáilte ach caiimiid ar rá leihí. Déidir go le ráim mar seo. Ceart ar bhlathe? No way, Eddie. Níl sé ceart, ba ceart go me gus aige. Look, Eddie, cean bhhaid a dhéana se é inseite. Ní mar an dus na bréige seo inseochaí. Tá mé rá leihí Róise. Eddie, ní mu go inseite agus sin. Ach Róise. Ach tá, Eddie. Look, bhag sé 1000 uairt níos measa amachchas aici. Níidir sé bhí níos measa ná martá sé faoi láir. Eddie, má inseite dúthe, ní bhaisi go dóa. Tá ná ríide. Cé dhéanamh mar sin? Táda. Róise, fu cean cúpla mí ba páiste an, amsa agus adsa. Brahan se. Ha? Brahan se, Eddie, béidir nach amsa bheith a páiste. Cúirt a geisiad le sin? Béidir go dúir me báiste amach ar adoption. Béidir go dúir me páiste go family a bheith an aire ceart a thuirte. Fáin second inis, níor lámuid fáisi seo a churbe. Eddie, níor lámuid fí agus nímas go le láirt fí an éit. Ach Róise, tá sé... Táda, Eddie, just go amach as a chuigeine. Tún tarmaid. Hi, Eddie. Hey. What all right? Yeah, tá sé tá. Cín mé náirta teach a churbe. I'm just staidir, was that? All right, staidir. Feic mar ballship. Well, sin me sé réid an laniu. Be tú ráisiir má tin creidim. Bé tá tiú le an go fáil. Agus is scaribí bhna sé leiscail bréadú het iste agus tá seice. Ar be hiúlat. Tá tú pentangela. Right. Agus pentagus lecinn de charin seo fast. Am sé féplé. O tá a gceanna chuna chaidir tú bhí. Gus bí díhí ní héisi go bhaú tú go burig. Scéal a leis. Cé, Daniel? Ó, bastard carcíoch go. Bhhail? Tá bhecha ag Daniel na ruir me leis go chuil me gras an lúna á. Ba bhíoh ná cála bhfuil. Níl sam cich leimú tuair an chuirib. Tá go deag le freigrachtaí chum. Tá muoí ag gasan. Bhil na bechad muí na eisian? Ie, spós. Tá sé isteach aráid. Ní chuirte a ládar seach am chud ebre. Beag ná mór. Ach tá rud cinn faoi mála go bhreaning tean. Ní mála mar. Níl téantainna. Nes muíaltas fáte má chamsa Daniel, sin an vis me sásta. In se sin bhéid seid, thug sé neart de breúsa ón chead le casúarm mar a clia. Ní a go hebí go eile gála tamsin. Tá má chu chéin. A ní seáinn sé an go frigan nuomhá. Beidir bhfuil ceartta go agus. Ní nuú bhí me se herid. No ní níhhéidirna bhhaid. Ach má nach chuid a gáil fáhfuir chuhéir sin. A ceistú í amsa le chu na mosin. Well, ní bhhacam sa le ceisteannaí. Bhí se go maiid dúsa go dtí gur melum go glasco. Se do go náú? Ó, chasa le an eile nar a fu me tean teabbar sa bháile lech má. Jab le Daniel, ha? Sé ní a teangáil a beagam leisir fé blianta. Go dtí gur a bhain buas treifil blianta hain sin. Fear bacht chu sé go mórir. Chuir bheith? Godálaí? Ar an nalas a gom timpiste a hinál netalíci. Bhí a chrí briste. Agus he ceir dó. A tá sé go bur i gahain agus bhfuil teir a bhaitú. Tugam. Má mar sé bhacha dig an teir a bhacha ó heimpersin. Tí na dóú fear cliste an Daniel. Mas tú bheith? Ó sé. Agus na tá séisna déanú go maiid a me sé déanú go maiid. Sna dá bhil se agus sna daú me geirí é bheith. Mas a Róise áir. Róise? Yeah, well, chomás déidir sí bheith tócha. Níor si a láúirt. Ní hort? Cén fá? Áil sam. Me a cumir ar méid bhí seanrá. Ná hab goil chun éisi leis an mitteach sin. Ar nó dhear sí sin rud ar bíle chorásach chuoine. Tá samach. Mes a bugad i gceiste go bhí Dave. Níl clúam. Ach, nach cum cad a deir sin ar ein chuí. Hey, bhí mé a ggéisi le Rósin radio níos luúa. Bhí sé cinnta na rá? Ó, yeah, bhí si maití. Níos mini tú ar bhd bí mar sinna dhéanamh tú hain. Is mini? A choir ar a radio. Eddie, what is got to crack on son?
Sin trú é. Dí an lácha hí na pompa géiste leat. Ó, Eddie. So sé an chuí hasan sé faoi láthair ná ghfuil Jerry ará go raibh rud éigean a go rá Catherine. A céir a dúirt sin líad faoi sin? Ní bhaid ann ach má ocalsa in aige ocail siúd. Má haspónan mi sé fíneise gur gortaíú mé. Jerry sé gur málam a bheith garbh. Ní lisa gom céirt le déine. Bhfuil tú ag lorg mo chháilasa? Tá ag lorg de haíocht. Níor éis tú le rud a béthir dúirt mé go dtí seo. Cé tá gceistad? Tá sád go má cé tá gceistám. Vince. Dúirt mé leat fannacht amachhaid. Níor éis tú lom. Níor chreid tú mé. Inis. Brenner tain. Céir a bhhaile gnéine mé, Vince. Come on, aber amach é, céir a bhhaile gnéine mé. Bhíon seapúlas bhfuil aine go baghaoine agus sin sa deidir fátead amach a go raine bethe go. Beit go le ceartta go. Go dear an teart sa cabbí. Ormsa? Ó, ach ní anna fes sweet dram ágan sin mar. Ní thug mi sé hin sean ó. Mi sé chuneal súliar ar an mátar. Hair? Íá fin sa seoá. Mi sé chuneal súliar ar an mátar sa dána dearráda. Hamish moet een kaart kunnen hoor. Hamish, glunte me. Seaí sé a sote go seaún. Táráid le nach bhfuil? Din er niet van de scho. Na bí a boku, na bí a boku. Heb sé ceap go ní nach seach. Fá ceart a héimes? Godáí dé sin nach ceir a hála. sé chéidir fanachta cholí. Hemar go bhíoltaige? Bhfuil tú cear go leor a himimeide hílan níoch rudinnicin rudicincecht. Tú sé choín tú go nóméid be sé ceap go leor. A chur sem pin ar a dochtú, chuigí pin ar a dochtú rásocht sé ar héimeid ní badan is go tú chun dochtú bhacha. Angela! Petú tá héimes nach bheith? Petú táhacha? Ní bheith se bhatan is i ráín. Ní léhá fanna mu sa rucht. Tí was tú an taction. Meúnis. Tá mé cinnte bh. Ca go leorbhí asanta beag adar an cúpla míú hinach, bééis sé sinánna gcónaí idir féidirtá gurí dul an cí sa síl.